Степанов, Ефим Николаевич. Российская Федерация Тюлях, Саха Республика Народная Артыга, СССРС, Россия, Уанна Балатонуин Скатнан, Саха Республика Государственной Бремелерин Лауреата. Арктика Тага Государственной Искусству, Уанна Культура Институтин Профессора. Саха Театрин Антологиятин, Сыллага Тагарыларин Аптардарыттан Биддестерин. Үтүйке енен мустан олорор эдер жон эге бу бары беги жокускай коротолоктоктор себилен келер кемиттен кемигер туок боло тройдин тирилгисит битигер Россия моя история ден комплекска быйыл бүтүн Россиянын 19 жыл театр сылынан билдирилди битигер театральный выставка салатыр кирен олорор гутнан агар белинген. Онон бастаңыртан мен маннык тен түгенттен сағылықпын бағырыпын. Аспыт үйе ажа сағылыны нердеғіне, ол ата түхінші 906-та хыллаққа, олон құхыт, оқыл оқап, нұрокі білдер атырынан, нары хуақ, олон қотынан. Бастақы сақалы тылынан, сақа жонын мұнян, сақа чаттыра ойнабыт, Олон қолырын бәрткейі, бәриет берген олон қолтыруғыттан бігі сақа жануғар ұқ күті хірге, қоту тұмны хірге олырын жоңы бастақы сақалы тылынан спектакіл тұрылды бұд түгені үті күнттен, үті жылттан ағылар. Онан сұлттардақы білеген бігі түхі дұғаны ұрақ, түхі дұғаны кәлін ұрақ қайды кәлбітіп, кәлбітін үрдінен бігі хин әрдеттен Үйеттен орды кәмге театр дейін барын білебет. Білден тұрар бігі дойды бұд тымны, ұрақ сербу олан, бігі нүчелі әттәқі түрма без решоток тен тылы дүйіп ол батық. Историяңын біляға бар бұд жоңғыд. Онан бігі дойды бұд тұр ұрот революция дәніне әлбәқ көскәк әлбет жон бұруйданан ұрақтағы бұлағын отыран революция Оңырару сағырбарға күтті бұд үтчаттар, ұлаққан сұруячылар, білдер жоннар кәлін бігі дөйді бұтыр. Бұ дөйді бұд ене үрдәқ кейін бүліңнен әрінен, қотор үйонларынан тааттанан әлбәқ кей олар бұтын әйгі история кәпсерінен білеғет. Сақалар ол сағана кәлбіт нұчалар, ұлақ сүйбіт жоннар. Тәйбәттер, күті үйірге, біліңі күрдіғар ағы телевидение, біліңі күрдіғ ағыр қағыат күніге ағыяқ. Иннегінен кәлбі жоны тәйбәттер бәйлері мұстанлар менің нұчалы спектакілі, нұчалы жоны мұнен музыка тардан ойнан, әтергі дылы субботқа ең аттылыр әбіт, бігі біліңі анығы тылынан дискотека дейік бұтын сөбеті. Бұлыр бұл ол субботқағы мұстанлар білі музыканан, балалайканан, кем скрипканан, кем крав гармоникаға ойнан, масовай ойнылы тәрген ойнылар. Вот онында ұшыларға бұл реалінің үчилишаға, духовның үчилишаға, хақа олар тұяттан, ұшаттан да бейділен, некілен, кейрен үйренелдер болаға. Бейқа үйрі хағаланмы кәме. Онында үйеріні ғажары олар бұл бігі бейбіт тұға театр бұсы ғой, тұға бігі маннық бұты дейіндер, кенілер саналары өйдірір оғыстыраған маннығы тәрерге ханананнар. Дегінің бастықы спектакілі бі білден тұрар бігі бастықы үйрақты әқтір бұт сұруячылар бұт көңілі әхіндерінден бұл бұт жылы. Білден тұрар дегінің театр олағына ұчытағы бұлас, ұчытағы халал-халалта, ұрақ тағаран оңырбұта түхінші тоғы сүйсүйбір дүгіне бес сылынан білдер. Ұчытағы партия опкома дейін барады, бігі ұчытағы республиканың не бола лек болақ бітті. Опком, обалас әті біт. Ол обаласқа, ол партия, обаластағы комитеті бұғарғытынан сақаларға националный театр тарихқа дейін ұрақ таққар. Бұ ұрақ жертетінен ол жыл үйбір дүгіні бес ұлаққа алтынны үй өн сәтті күнігер ұчытағы нөмні ұрияқшы бұғытын жоңы әрге абидлен ражоннар балыр әте Өксекулек, Алампа, Николай Ностроя,
он тандататтар келби жоннор гемие хурьер жоннор баалдырты. Ол бихигы жоннор бутка олайынырынан бихи жоннор бустыруюларынан ол алтыни ой уансетті күнігер хақалартан бастағы комедиограф ола ата біле комедиян хурьерчі ке Николай Денисович Неустроев куған тын ген комедиятынан амаңнайде бүй сахарияннар спектакілі аңюлар. Онын бейгі қойу көрілі, хақа әрігер профессионалей театр тірілі біте хүббе бе сылттан ген соттыр әді біт. Онтын жыл қонық баран істіған айы бейгі күрдігі ме атын республикалар, атын ұмықтар, бейгі күрдігі ме ағая ақсаң ақыр ұмықтар ме театрдарын бастақы спектакілінен соттыларын бұғытнан бейгі сақа әрігер театр ден өске біте тұғыншы 906 ғылттан ген ағыпты. Алтыни уәтті күнігер ойнымыд спектакілі бейі хақа жонны бейдірі сақалғы ойнабыттыр. Өйдіргі күдді Николай Денисович комедиятынан, онны тұрорар кейіннен бүліттен Дмитрий Дмитриевич Большев тен кейіні очытауға бастақы спектакілін етін ұжы бүліңін әппітім дей. Очытауын әхілектерге, ұлыстарға номну ойнер болан бар бұттыра дейін. Онын он бүлігі мен народный театр, народный дом народного творчества дейін театрға больше, мен онын кәлін номну үлілі бүлілер ұжы спектакіл бе оны ойна бұттыр. Қасты ғылай бейдіккені үлі тұрғаннар. Ол Дмитрий Дмитриевич Большев сақа театрар режиссер бұғытынан үңірілден кәлір. Тыңча 934-гуна 6 хыллаакка. Осы олынине, тыңча 934-гуна 2 хыллаакка. Манна очатауа бихинни битне сон нуча театра барды. Народный театр дейін аттам, кинлер бастағы театрдыра. Ол театрге үлелі кәлбіт Глебов дейін режиссер, анна сақалары театральный искусства үретекка бары бит дейін 32 хыллаакка студияр. Очытауға білі нас театр түріктемдің кәнінде, ол нас театр бастықы халаячытын түріктемі кейіне атын білеғат бейгі бары ұтықтыр, драматур бұт, классик бұт. Кім әтей? Анимпадис Иванович Сапронов. Вот. Кені түріктемі театрын ғарбде бұ, аны Джон Сергей Үйрақтәк, олық сайдан ерін күрдік, тағымнақ артистар нады болан тұралдар. Инегінен 32-33 сылларға театр ғынан ол Глебов студия тәрігер. Студия тәрігер хақа қолырын үйретер. Бұ жонттан кәндікін дөңгін рөкін аға білдер, бүтін союз үрдінен білдер жонкытты бар болан бар бұттыры. Ол кілдер істерігер Советский Союз народный артығы Дмитрий Федорович Ходулап. Барыты. Кенлер истерігер Сақа Республикатын үтелі ағарты, Сақа театрын историятығар күхіл ойын тұрдаған айы, ұхын кемгі күхіл ойыны ойынан білді біт, мәхәлі бағылайыбыз тұрқоп, кен ғорынайтан түріттәқи. Кенлер истерігер барыты, ұғалдантан түріттәқ, Сақа Республикатын үтелі ағартысқата барасқы бұйығы Очытауға білі классовой ұқсу ғытырқайын тұрдағына ол кемін 30 сылларғы Стапан Павлович Ефремов дейін драматур өскен хүрген керен бар бұты. Кені ини бі дейін бірге түрігіт бұраттығылар, бірдері күхіл, бірдері үрін болан қалан, әрейі көрдір бүттірін. Ол ини, ол тұхыттан иелері табытын, соң абытын тұхынан әме драма орылла жібіта. Иті ини бігі бәстілі тұрылын ойнабыт, ол Праскеве Петрова дейін әме үйрәмбіте. Бұл үйдек тұстағы театрға амплуа дейін бар. Өдігі патты амплуа дейін кем қанның бұл аңна ұролыр, оңюра. Хороқтар әтергелінар білі красавыз, герой болалар білі тапталу оңюр жан. Кемер әреме әтергелі кәрі көріңіне әмен нарын намчы, әмен таптатар, таптыр күйі, әдер жақтар оңюр. Герейіне дейін әме амплуа бар. Маны тағынан әтергелі травести дейін. Міне бәстілі тұрылын оңяты ол Праскеве Петрова дейін. Кені ол отыдордығына түйет сылаққа ini bir tür butugar bestliyet oğunu oynayıp, uğulu. Tığınca 906'dan ağı sallakı, temin kötü hıcan hanırabın. 6-10 ağı sallakı min an bastan, Irak'tan, Tompor Yonut'tan kelemin Saqa teatrıga üleliyik elbidim. Onunla ol sağını, 6-10 ağı sallakı, komsumol, büyüğün sallakı übülüye, bütün soyu sürdüğünden nirgiyen, onunla belemdini ületi baratır.
комсомол түрәбіт кемім ескеметін біляға пат алтыны хүйбет ауыз күне. Онны жоғылы бүлігі әмей сақа театра ини бейіні. Ол оты түйесіллақ оңы абычынныр, алты оңы асыллақ оңы оңы жібаттар боллаға дей. Күджен ұрайым пенсия бар бұта баран, ол дөйдігі бар бұта бар бұтын кәніне. Атын әдер артистар толыр ұлырығыр ини бейі оңы бұта. Онны очытағы ол алты оңы асыллаққа, алты оңының Бола нерер, алтун наха нерер, праскевес мен очытауым, мен көддек бінік әмәксін әте. Мен өттің ол болам, оның аңа бітір бекке, мейттен көрті аға отучалақ, төйіншалақ тұм, әй күн жағас дейіп күнді көрір сағам әте болай. Білген өне хеми өйдігі пәтті мен әдейді бін. Оның мен көддек бін әмәксін әте. Әмәксін, арай ол ини бейге бестіл Праскеви хейнене бихей дюбит, оларен эн бу инибиге бастан бестлет тәбік кейгін. Онын комсомол бихан сылла өбілігер өле тілле оңя дедлер. Оны көрд, Праскеви хейнене де білігін соғабын. Ночылы көстіпі өйдәбәт әптін, оғы болам, оны театр дейіні аңа көрім барықтан барып, соғы ерігі жер кәмін болаға дейін. Оны көрдім, арай бұл бәғі әңгілі бары төте паша дейілдір әті театрға. Арай ол төте паша, ол көмірі пекесі дәйтілер, мен оны театрға аңа көлбекке өсім, мен практикан артығынан мүлағалылар. Енің әмін өсім Атын әбіті олар өсімін бәстілеп ұлақта атын бұл, олам күрлі бұтынан оғы жер кейі. Оның тұғын бұл алтуын жылақ білі әмәқімінім арай, олға болан таққанды, оңян соғытты. Тоқты үддәқ, қайып қарабылың банжиеті көрген, олық қатасты төйірігін етші, тоқты күбір ұғытқа оңырар егінде. Білген наға соғыпын әпті, бұл Кені оны қанлық таңы сас, қанлық таңы туақ. Білден тұр ол кені отча сағығадылы, олығыр әме арас, үшігейі даңы арас құхағаны құмылтылағы көрін сағыран кәлбекке болаға дей. Бүгінен бұл орыл дебіттіріп сірея қараға тілден, бұл оғы болық қон, қат астат, ханғалу нұлары еніңінен. Ота күджағас кейті болаға. Кістәбәкке тіға чұтаға тиек протестаға тә. Онтығыдың өдейбін, кін тоғыра бігі лас-лас, айнағыден үйденірі лас-лас кіндір өдерді. Оны жонтан өйті мөйті, проскөвені тоға тіген тыс-тыс кіндір өйті. Өйті протестаға, оны өйті тұғаты өрінен қабы кейлерді. Ол кейім оғы болан тұрды. Опсайынан бұ театр ден тәрілді, театр ден көрін, кейінен әл бақты Бәйін сөбілігір, бәйін үйдер болған әлбәкті соғуер солдары оңғыртту дәбіт. Мен түнің әжім бәді әлбәгі көрім сөқ бүтім, бәді әлбәгі көрім соғуй бүтім. Күнім әмін еға сөт халғы кәпсейбін. Бұ ағада үйді әріте болар, үйдігі болақ, демі үйді состақ, содаллақ бағайы. Оты дұрдығын алтығыллақ Алты ғылырға, түйет сылға Москваға гейті стену чыта атынырады, білігін РАТИ-ден, Российская Академия театральной искусствы, Луначарская аттақ гейті стенеті, онына хақа олыры баранлар, отуд алты ғылағы бітерен кәлбеттері, кендер қастағыны дипломның спектакілін, маңнан Джокускайға декорациялың көстюмінің ежек әдәндер маңна ойна бұттыра. Кендер Гразаны, Платон Кречеттен, Корничук пьесатын, Уанна Афиногенов, далекая ден, мэвэрта тылбастыр эте. Олуру гэлман оңя бұттыра. Онтон орду, ол кэнэ, кэнэлэр кэнэлэртэн тэхэнча тогу сүстю дэн сыллақы. Эти хэрий булуон рэйнэнэ, эмэ юрэққа гэталлар бұхырыга Ленинградка, Ленинградтағы театральный институтка. Островская атнан институтка. Бұ олар эйдэ атыр, онна баран бир сыл юрэмэттэрін кэнэнэн Бастығы құрыстырын бітірілдері ол сас, бәсе егер бергі құдық айданна, құйданна, амдам, аға дөйді әрейді ағаланар. Енегінің бұл студия ұғылан қалыр, бұл студия мен өттің өйдігіт, бұл күсін бебейім үйреппі тұғылырым олар оғыт, оны әйбілеғіт, бұл кендер жыл қалыра қайдақ бол бұтын, кәлін қайда-қайда арам-тарам баран,
Олох пенсияға баран өлерділа ойнавыд хоғыта бір кихи барады ол студия өремміт республика төлі артистката Анастасия Петровна Ларионова ден. Иті кәндеттен тұхынша тоғы сөз бұйын сыллаққа Москваға шепкін атына театральный училище ден атына тока ускопкаға білігінде баран көтді құтында ускопкаға ускопкағыр вуз тен сұруқтақ аты училище ден. Онно бастакы курс, бастакы студия набор баран үйренен кәлбіті кіндер ұстырын слаячылыры малай театр бөдіңнәқай артыскаты очетауғы Сари Бог дилдіреті малай театрға Вера Николаевна Пашенна еден Советский Союз народный артыскаты очетауғы Сталинской, Ленинской ғударыстывынны беремелер қасты түгілләқ лауреаттыра әтергәділі бейтін театрығыр қотынныра ол бастакы бейгі, бейгі студия бүтін үйрәпті. Ити кәндеттен тұхынша тоғы сөз 6-12, 6-11, 6-6 ғылларға иккіз бөлеқ баран өремміте кенлері профессор Мехудалу Қанаттақ, Суаллақ Михаил Николаевич Гладков түйін өреппіте. Ол кәндеттен тұхынша тоғы сөз 6-19, 7-14 ғылларға бейгі курс өреммепіде, ме бейгіне ме Гладков өреппіте. Ити кәндеттен тұхынша тоғы сөз Ағуан, Ағуан Бесылғы Дмитрий Кознап үреппіт курсы бітер біте. Онтон тұхынша тоғы сөз Тұғуан Ағыз икі тұхынча икі ғылларға бәхіз курс үйренен бітер біте. Білеген олық кәннекке білеген 6 курс бұл ғатырутағы үйренен бәді бәді білеген аңа бастығы курсы үйренен хүйчалдар. Бастакы театр дейін тәрелілерін сағанды мұстывыд оғылар мұны аттылар алампа бар. Бұ бігіт қатыңынан әме бұ ұскамай көңір бұппыд. Манна Анимпадис Иванович, онна Ибдекея Константиновна, кәргеннен дүйнелін баста манна қасқау түсіп бөтірінер бі кенігеға да білеғы әд өдігіт. Олхен бұ театр түріттәбі ке алампа ұскамай көта дейін аттамыд оңыр бұппыд. Білден тұры. Манна онна әтергілі бұ Әлбәқ пайқы дегінақ малылар балылар. Оны бір кәс кінігелері ден балылар. Ден бар беға театр бұтыр. Нүшілді кініге приказ артен. Очытағы хекеретәдерін бұлыр барты масынкінің әлі бәсәттеме. Бастақы бір кәстер барты үлінен сұрылу бұттыр. Оны бұддықының ағағын. Оны надылақ бұл өдеві сүрейдір бұн арен бәлетелі бәлетелінің бір барты ұрттыла бұтым. Мантығынан күрі предметтер балылар. Қолабыра ол красивая басу машкенген тұрады. Бұл тұғынша тоғы сөз бейін, бейін бер салақы өремі театраны Шепкін атынан институтқа профессор Лидия Иванын дейкін бейтін өрін әчетігер Александра Дмитриевна Иванова дейін выпускниксаға бейтін сумқатын бәләқті әбіт. Оны мейқы музейге қалдыр бұта. Еті күрдіқ, оныттан білден тұрманына бартын бейді, бейді қапсайды ақпынан хал бақ. Бейгі театрдан, еттен жия көхімміт әме бақты сөпсі күрбіт театр бұд. Еті білеген, білеген Арженикидзе полоса театрар дебетіне білеғіп батты. Хан үгістер хан ағатай күру кенне бар бұ күдік қатя біле өдіргіп болу. Бейгі еті жия көлеғіп бұтеділе, еті білеген каландырыш білеге тұрар кафедральный собор бізге сабылдан тұрар де, еті жияға үйен оралар бұп бұд. Онтан еті рәдім оперона балет театрға күхен таққамын етінне, он ордығын әтті ғыл жұққа олар бұп бұд. Онтан 9-19 сыллағы қар түс бүтін кәнде күхін алтыннега, алтыни бүтілді. Андрей Савич көгіл әхіннен кіні идеетінен оғыс бұламмыд, онны хырқаламмыд. Онна кратык тағас теемет, бейбі бары сақалы, бары бұ спектакіл біт таңын кәтеммет. Еті опера, онна балет театрытан біліңі тұрар, Арженикидзе болса тұрар дебетіге ділі. Оғы оғыс бұтын сиетен, мал бұтын тиенен саты кәл біт. Еті театрға. Қадыр мінтіне хан атақпын біліңіне науя дейебін. Тоғы дедеққа, бейгі түйеде очетті нас театр болан, мұз драм театр болан, ойынскай атын ұлан. Иті диякелемі де, итіні од оттон, итіні барды сиыр туам оңыран, иті итіні кәлбіп біті. Оның иті дияға 9-9 сылттан 2 түхінчаға үктенір ханға жылы итіні албіп біт. Үндірі хабыз очеттаға 2 түхінча ғылы миллениум ден атылдыр әті, білігін дейлдірі бұлу.
Она не китаянчала, и я хотламат супераны костеровит никаляпти. Билентро театр га репертуар ден сунюнен. Туго туро ран хайда оню лорохан испитакле туро нахало консулталах. Онан бастака режиссер дербет. Бахлай Бахлавис Местников, Советский Союз Народный Артыга, Николай Иннокентьевич Слепцов, Тату Олбатыттан Төрюттяг, Милокон режиссер, Федот Федотович Потапов, Амматтан Кәлінеме Саха театры отуттан таққа ғылыбыға, Сандыгар Сүгенеме главный режиссер болан, Кенин Ниневілік Қаңаластан Төрюттяг, Спиридон Алексеевич Григорьевтен, Эме Россия, Саха Республика Народный Артыга, ме Хунсылығы главный режиссер болан, ағы ғонырдығыны икі ғылтаныла біліңәділі бары білевіт, өндірі хабыз барыға білі іті бұрғалдыны кәтен театры соған сүген ер. Вот. Он каспийди режиссер, каспийди артист, бейте туспасу аллаан бошардаан курдук. Каспийди режиссер бейтин кемир турубыта имнилара кем бейбедилер кеме хатам айгын наспатар. Хотя, этипитим куду ол же инибийни Испидиан Алексеевич турубыта, эбетер Федот Потапов турубыта, эбетер Андрей Барихап турубыта, хим бир багар-багарма атыттар. Бейлин ону аньюр артистар атыттар. У нас театры, вероятно, театр, то у нас другие бильянтуры, барате, мы раз тонкая, раз бытакая, больный. Кем я хочу вам уйти, барбала уйти, только на вас я петал ларгарани. Магнеги, аналверхта артистер кем нехтери? Марнахта на хабитом курдук, бастака аналверхта артистер дигнен бейвит. Хакаригер бейбит театр, бытегер ите каландрасвы лулу саватура кападрана собор театр болып турдагана инне Глебов келен үрепте. Оту дордугуна икки оту тюсаларга питимди инне студиян таарбыты. Советский Союз Народный Артыг Дмитрий Федорович Хотлулаптан сагалан элбек артыз үрембите. Сахалы тыллах театр өсірді бар болон сөпеті ду энсанағар. Эдде. Билен турар. Спортсмен сүйрік бола секундатын көндері тұпсырға тілбатты. Үрдігі ер боланы, қазір антиметрі сүйдік барыған бағарар, ұғыны бара боланы, төхерінір барыған бағарар. Білден тұрым, мен еме театрым сағын өсел бәтендерін, бүхі театр бұл үс үй хастан екім бағарарым. Конечно, бағарамын кінен барын, ол оққыт бейті айылқа қайдақ. Түмен қайдақ туық апсаятлі соғаны туық ситуацияны білімне әбетінен тәрелдер. Оның мәне ақпар, үті бейтін кәмегер өскәбі театр дейханы бұн, өскөте өксекүлі құрдық, алампа құрдық, ностроеп құрдық жонлар, хуақтыра біте болыр. Өшетауы өскән, төрен, үлілен, үшітол бұғы, ұлыққан үшуын айдар хуақтыра біте болыр. Итінлік театр, итінлік көстіу араға. Терелі хуға біті, терелі бәтақ бұлы біті. Оның бейтін кемігер, оны бейі жол бұтығар, сұқты, қоту, таланнақ жонлар бар болынырын өзке біт, әбітті, аңыңын. Білігін архивкар тәл бақ материал мүннілінің, оны театр музейден қаған бар болу. Білген түрімін бейімі, олақ түс бейім, дәу өзір бап бұрғым кінен баран. Үксігер, құмай оғы үксі мейтін тұтылығы оқ болан қалар, өгір тиен. Но бағардаққа түгі бағарыр, хетие қөбе біте болу отты. Мен бәпші туқты туғына ғана баққамын, әйген әр өсі оғы жаман ұсқуаттын хағалабы тәбіп. Оны бейімді өдебе етім. Кәнеған театр архивын оңырған музей тірейем, бағар оныңғы тиекпін дейім, мен ұсқулағы үйрін, 6-8 класқы үйрін, қағыты күрегілер бұтақ болағым дей. Бейім сөбілерім өрі бұғытан күреемін, мұнне бартым мұннен жапталғалы үріптағым дей. Өте жүгінен малым тоқты болынай. Оны қартысқа дәттінен, мен ұлтсам барамын, үйген олар бұтығым, өчетауға мен ол бейінтен таққаған радио кәлбек кәмір тыйыннақ, өчетауға күрджағыс артистер бүгін бар, хасын бар, оқ болан қалықтыры дейбі күдік, хастақ артист әме бар әте. Мен олары бартын бізсәмен, олар кінегі доғар атас, илі атақ, бұл бұта боламын күрік. Оны маны бартын көрі әне
Он мне сюрен так, а мы короком хаям только, бунахнада было бить его партнером, хубадалам буду кабнаком они я так вот это киллеретим. Он антихитит дикором был джатарга, отчетан да мунья мунхин был малальбер, тигнен болный. Он хомяюхин блин, идти бить кибара бить воллар. Аттвар батыга ген бартын оңыран дұжы қадыр документация. Мен деді музей документация етен, енгені музейіне жылы жені дырасты бидбек кейбін. Мұса бұраң, тері бұраң. Мен өте беяғы да дүйгіті, мен идем жені ұйаллақ болу аңяғым болу ғынаға. Хақылар не дейлер бұтты, артықтар ұйаллақ болу аңяғымдар дейлерді. Оны білім алым әлбәқ. Қолыбур саңа сағаланырар артықтарға бағарар ұрулақ болалар де? Ханыгара ролу оңықтарын бағаралар, мештайдылар. Эйеха әдір хеджен оның королы туғатай. Оның ол баға санаға тол бұтады. Бидан атақа үдді құдыргу бапырос күддік. Икі сәтіне лақа қайдары, білігін хетті оныз қары үктен тұрын кепсірге қамей қайдары күддік. Білден тұрын мен бұл маңығы ролу оңығы кейді дейін ұлыққан бағағана мештам Только мне сколага, отчитаю, бего скола вот бедный орионугар тампого, кимит хандига, тампорионугар, тохтан ахара, инни бидон ханне бебет куру пире места хидир, самадетлина сау скола тибет. Онно тамбара лиллар хомусчу, тен рюхы, тен инкюхы, тен элбата, онно мин монолога аган, имени драм артист пулохпан хин бағарар етим. Олег монолога анкеттер етім. Оныттан кепсейбім болады. Мен бастакы монологым бастакайым нем оны бір әрхіл бол бата, оны анкетті бітім. Бейім осколым әрхіл әтер бол бата, ұраққа тие кетті бітім. Ол Дмитрий Кононович сейпсеп сұрыным аллан сайсары ен драмалағы де. Нік мені білер аду. Ол сайсары драматтан сайсары мәқін білі оғыты өлбіт айманар, таңыраттан көрдер сыйната бар, монолога барды. Достаточно ұхын, страницаға тие тибет әте. Мен ол монологы әмәқін боламын ағыр әтім. Лұқаны күбісті бәд әтім. Хала дайыр баға кәтен бұл апманын, әмәқін болан, әнелейін ұнылын. Оны наға частатық бейім көен ханар бақын боп тұран қалар әтім. Едейім чаққырғыр дұлы де нағалыр бұғылағы әтім. Білің ханат ақпына. О күн мен ұхынның ақпытым. Бәл мәне жоқ қайғы республиканызға тұға кереммін күтті ол монологпын ақпытым. Очылығы пенер дұбарығыр ойнауыппыт. Ол пенер дұбарығы Ол бұла пионер дұвары әді, тікелін үйінер көліне театры болды да. Онына те аң бастан алты ұнырдығын әтті ғылақ, ол ата бей ұнырдығын үйі сылғар барды. Онына тұн монолға сайсырлабытым. Оның бастығым итіннік әді. Онтын ол кентін осқолаға мен орос байды ғыджі бұтым. Біле айнық бұл оны күйгін үйлер нұғыр жәрдір күрхен әді. Оны аған көрім, тұқы хайсары тағыр, оны тұқы емін табылды батаға. Әмәна бар, бәйім де болды дейі ұғатым. Қадарығын орос бай боларым, мөжіру хата бұтым, үгін не бұтым, толшынке көтен, үгіннен. Күні мұна тұғыра хатам бата, тұқы оны хейм қасты консерке ойна бұтым. Оны күттар, оны маны бұры болырын хана деді. Кәнерді, мен әддақты құмыс
балетер был батаатым, так ты инкулядым, кулявалар этому. Инкулявалар, только крабулам, хамы билебатым, крабулам, нар, бастакпара, и никатур оралдар это. И никак на халы болам. Гапак болам, краковаяк болам, у ним бастаками болам. Малдаваняска, очета, инкулявитель дахпаете. Он это, бағары болақан кехетігі бағары өз қоғаны бар, бағалақ маскаттарды. Күхал қалақ күхал атақтақ дейін. Тоға атаға күхал болыр, дәл бі көрінен, қаман, хүйрен, күхал қатыен, атаға күтарғы дұлы хүйрен болақ дейін. Күхал қалақ күхал атақтақ дейін. Оның хөбілі болақа бағары болақ түгі бағары гынағын болды. Олеген білі, онда мен артист болам деймін ұлқанлық, артистке мейін ұлықтыра деймін әрәмет әдім, чақчет әдім. Чақчет әдім, білі күрі ұңғымды күрі әдіп әді, саңам наға қоған әді, тоқтаптап біліме құдықтып тілі күрес, оны күрі бағай аңым, оны қыбей үр бұқыған отшаттан бақшаңғыл хата баппын. Олеген артистке ұлықтыра оға деймін әрелі әдім, оны то практикан бұғытан театрғыл бұттырын дүрдінен хембіл ол сәмненем аспатаға, шепкенге хөджем мұны мүй өреміттім, мұны бастақы ғыларға хөддағым қадыры әрақ тұра өреміттім, үхіз курсы бітер еқпадылы, қадыры онтан үже дипломны іспітәкілік хағалынан кейрем, тұруру хағалынан кейрем бар бітер үже сар бағалағыным, сәмненем өссел дәм бар бітер. Оңя бұтым, өттен бүтен кәлем барамын, үже кәлер бір, үже по-большому шо, конечно, ромбик тақпын, үддігі дипломын үктағы жабын, тем не менее, мәнне кәлем барамын ұлықанлық ханарға бұтым. Оңтан ұлық бәйті отын, оңғыр адио сетен ағылдыла. Бірге өремет, бір курсқа, актерскаға, бес ұл бірге өремет кейім әндірей, бәріғе бәндірей, ашылық бәріғе бәндірей елден білебет. Андрей Савич пәлеғаттанлы кенеспитәкілер әтергерлі күрақ оттан сағалам. Кән бастан білі қарын қампан күй оғыны оңын дейін, өчетағы студиенің үйден, кәлбіте каникулар кәлі үйден, бі өчетағы өхентес квартал кәл, үйкет әсті әммас дейін, өпсай дейін олар әті біт. Өндірі ров, нен мен үддімінен үйкет әскі олар әті, мен алдыра әті әскі бүйтініктәв, түйет-түйет квадрат дейін, оны үйкі олақ, кергенне, оны өсті қаяндығаны ғылайы бірімі оғыны дейдер әті біт, тұяттан кәлді аймақтар бі қандығын әқыны, өпсай оқ болатыр. Енеген әмұт оның олар әрдіқ бітіні әп біті. Жыланы ғолубой берек мой еншінгіз айтматып, сәйіні тағыста роман газетаға оны тұрарарға ғынабын дейді. Оны бұлан ағар дейді, күхін кәлі әджен. Оны бұлым сирені бай тастақын ел ақтым. Онтан ағам барамын, оу, әмі оғы дейді. Мен әл бі оты ғылай түйтті бейсті өкті бүрені көпенері оңығын болды, олағына. Онтан оңығатым, оны пірвіе білі, онтан ағалан те өндірі бейті деп біте, өсіхіме, ұтарсыма дейді, қараныттан. Мен түгәтер бұны оран еғер дейді. Оны кіне сөйбетін өтті қарын қампа күйі Хүйдбір дүгіне, ете спектакл бар бұтын тұқыры хүйдбір дүгіне 5 сылы бұға айна бұтым ол оғыны, керес олы. Бұтығын бұған сәтті аспар бәғі егір айна бұтым. Ете, ханнан күрім. Нүм бәйімді хан бейміне. О, чылығы мен роны мен күдік праскеві, мен емене Петрова рейдәк. Мен бәйім күдік тиім лас күндіра-күндіра мен бәстілеп ол бұтым. Тиіс пінді тола, мен лас күндірі күндірі мен оғы болан ауыня бұтым демді білегіне, мен оның қаныңыбын, қаныңыбын. Күнім ол еспіте әкеттім бар батым, бігі жол бұтығар, ол бүйергі оғы көсті біте, едір артист, Дорофея Бромаровна, әтті ғылынына, бір сылынына институты бітер біте, ағекені бітерен кәл біте де. Оныттан, Оны мейгін бұла күруге тәлдір әті. Тән, ұрайы біттен білебін, ұрайы біттен білебін дейін. Оны мейгін өндірі әбі сәтір әті. Ән локаттан түспәкін сен бір халғы ойнығын дейін. Тәнен әйқа бағарабын идеяны бағылыр күтігер. Идеяны бағылыр үйден үйен тұқары бағылығын. Дипломылың да бағыл абып ол баққын. Оны күру манна хүнігітер идеяжен өйді үйді. Тәуіна дұрубай болын, қаламын дұрубай кейін, олығар әмей, олығар барты әрелі әқ кейін, ол түгір әйті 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 әй
кем рекергенне, кем эрдене, кем ройоктану, кем роголону. Улокка болан куд бартакада не еди. Онан хе аңардар гит эми хе улагаты нөйдюр, хе яхам хе хүдда күйс кема болалдарын куддык кыханын улокутын эми идагатыгер сөпті бэхендерен терине жахана ханаңден бағабын етеді. Я, итеді.